alah menceliak puyuh, burung puyuh. Nang kambo tanyuan, gadang badan no atau ketek? Panjang ikuan no atau singkik? Tiga jari no atau empat? Ragunya. Tiga no. Tu mangko puyuh tu kalau no kabatalu no ndak barani membuat sarang di batang kayu do. Kalau enggok di batang kayu tu mencakam, tabang menumpu. Baja no ka mencakam, jari no tiga se kemuko tu. Ana mencakam tu ada di belakang je. Lihat lah, burung balam guys. Atung konyo dalam samak saya membuat sarang. Kini bertanya lomba je lah. Ba mangko badan puyuh tu ketek, jari no tiga, iku no singkik. Ndak bisa tabang tinggi-tinggi, membuat sarang dalam samak. Asabok no tu. Ndak tahu je tak? Lah selama aku duit nak ada tahu. Tapi sekali gua ibu tarang lah di rumah tadi. Puyuh tu bu, kau mau bisa menangis awak. Kau manusia meniru mereka menangis awak. Puyuh aku bini no tak tahu je untung tak bu. Bab itu Ustaz, lah sudah no batalu biar tiga, biar tujuh no pai je. Tak tentu di no talu aku kedingin lah. Talu aku harus diarami supaya jadi anak, tak tentu di no pai je. Alam angko sunya no puyuh jantan ko di pematang sawah. Kamala bini dan nari paujan talu ka diarami no pai. Karena no bertanggung jawab, talu itu hasil kerjasama mereka berdua, maka dia erami telur itu. Puyuh jantan ko na maram. Sambil maram tu nyo imbau jo bini nyo. Ibu mendangapa puyuh membau bini ko. Siang malam tu dan bini ko hendak pulang sampai talu mana teh. Lah pandai anak ko tagak bertanya, "Pa, awak cari burung balam ado mama apa? Awak mama awak pa?" Anda ibu nak ngaratok anak puyuh tu. Ndak bersuruh je biar no. Sabar selana amang hilang, nak tentu rimbo mati, nak tentu kubur kama kapa cari nak. Sabar saya nak apa kalai. Itulah kalau padusi ndak beres. Model itu. Jangan ditiru ndak? Mati pajak tu kawan. Akan main dua puyuh tu Ustaz. Tu itulah. Mencari laki lo je le yo gata nak dapat kagata. Lah do lakinya laki lihat. Lah batalu lo jo laki baru tu nya tabang lah le. Laki dah baru kalau marah minta lu. Baiko balaki lo je le lah banyak lo talu tu nya pai le. Jadi haji ko ado baladang-ladang. Mensiang-siang para basuo dia haji puyuh betino tu dah biasa lah. Nya gilo balaki panjang bah. Itu sebabnya. Jadi jangan ditiru berumah tanggo serupa puyuh. Tani ayo anak awak. Kalau untuk apa-apa ko, untuk ambo, untuk beliau, untuk saudara ambo ko, jangan ditiru apa ayam. Ya. Ada laki-laki ko na bentuk apa ayam menggereseh panjang lah. Nampak ayam betino tu ndak nampak ayam betino, dah asal nampak cir. Atu dapat jaguangnya imbonnya. Kakak. Ni muka suiknya ada. Nyumpannya jaguang. Tapi ayam jantan ko yo gagah bu. Bulu rambainya yang dirusuk tu panjang. Susu runciang. Ranggah tinggi merah tu kuku balengge. Atau padayo yang betinonya. Abagi hanse badan ndak melapor ke Pak Kuah dak. Mencalik calon laki ko gagah. Lihat. Ada acok bertamu jaya menjantan ko tu keluar talu lah.
Lai sayangnya kawak, lai melaki awak maram. Sabalun ayam betino maram tu bulunya berkilik. Amo alunado, badan barisi, bahenol kicik orang wak. Tapi kalau lah mulai maram, badan kurui, amo banyak, bulu tangga baun bertukar. Tak ketujuh dia nyantan. No tak datang-datang. Ada ayam jantan nampak ribut mantan jaguang kawini no sedang maram dalam sangka. Ndak ada. Nya nak pulang-pulang. Amo ju ayam batino ko lay sabar. Ia ramino talu ko sadon. Ibalik-balik no jo muncul no. Supaya talu ko jan dingin sabalah. Itan no buang ayen no. Tu mengko ayam maram tu turun sekali-sekali sekarang tinju ko buang ayen. Itan no supaya talu jan dingin. Lama nate dari talue, tiba di luar, kalau nampak alang, kemenangko, ayah dia tahu no anak, curr, menyuruh anak kau lantamak. Tu yang betino salah tu. Dan jantan sakon tak ada laki-laki. Sampailah tumbuh bulu, ya kan? Aba sobok lah, suaminya kau di belakang simpang tembok. Ya, dah. Alamu na udah ndak pulang dah. Anak udah lama natih katanya 20 anak udah gagah-gagah serupa udah sadonya. Ambo ndak pendandam dah. Pulanglah udah balik. Kita carian anak ko berdua salapik sakatiduran awak balik sabanta sakalang ulu. Samo kita kakehan anak ko berdua yo dah. Karanca usul bininya tu dah dogenyo mengadu ke pengadilan no. Ya. Hanya baik sepantun rabak posisi dia yang nyantan kau. Janta lado juo, lado digoreng di kuali, janta manjo juo, den lah babini cik lai. Kurang aja ayam jantan kau. Dia aja ayam jantan di baso, ayam jantan di tinggi sama se perangai. Asa bini nyola maram, nyu hilang. Ya kan? Itulah kaum muslimin tarati ayam. Nah, lapa buah tu? Dua kan? Nah, kini bertanya mbok ibu-ibu sekali lagi. Kan? Tiuk rumah makan kini kalah banyak gulai tiak lado jauh. Asalnya di mana dulu tu? Di Kota Gadang, iya tu. Gulai tiak Kota Gadang namanya dulu ya. Kini sampai ke Padang lah pandai orang buat. Semua juga kerupuk sanjai. Orang Cina lah buat kerupuk sanjai. Sepanjang jalan ke Jakarta, di mana ada orang buat kerupuk sanjai. Dulu you kerupuk sanjai, orang sanjai yang membuat. Kini tak lah. Ya kan? Apa pertanyaan ambo ke ibu? Tak lo barik. Ba mangkoi tiak ko digulai jauh. Asabok no. Tidak je tahu dah. Pada payah na ibu berfikir dia ada semenarangan. Itiak kau kan banyak bini. Di mana tahu Ustaz? Ambo ko balau itiak masuk ketek. Jadi kalau ada itiak batino gak 5 balai ku, tu nan jantan paling banyak 2. Paling banyak 2. Kalau didengar bunyinya, suaranya, mana kareh suara itiak jantan itiak tino? Kareh nama tino kan? Dan jantan kau rasa nak ke mana lok, dah itu saya bunyi. Tapi tagih 2 balih bininya. Itiak batino kau eboh kandang ni, lebih-lebih kalau watalu eboh. Sampai wah, itu ujungnya tu beko lah sudah bini ko batalu batanyo itiak jantan. Lah sudah batalu dia. Alah bang. Aramil talu ale boleh jadi anak. Rupo itiak batino ko bu pahlawan kalaki sadonya. Jangan ditiru tu ndak. Malawan sekalaki sadonya. Katanya. Siapa dia tu ikut dia majan talu. Ada nyong suruh maram. Wah lah maram je. Ganti-ganti aja. Cuitu itiak betino ko sadonya. Itiak jantan ko tu ndak muah lo maram lo. Talua banyaknya itu ikunya.
Antadi mada pe akanyo nyo sarayong ka induk ayam marami talua ko. Induk ayam ko kok barako lah ada pe fi ndak lo tahu mo no. Aba terimo lo marami talu itik. Ya. Lain manateh 3 pakan? Ndak 5 pakan mangko manateh talu itik ko taba. La keluar dari talu lamo induk ayam ko tamanuang. Bang ko tamanuang na. Anak balainyo awak. Ati bo kawan no dari Muaro Panes Solo. Wah tamanuang kak. Dawak cotok wak runciang dia picak. Orang Muaro Panes kan dia itu injil. Dicubo majana ko mangakeh. Tapi nyo baranang masuk air. Lah tipih kuku mabalik dia teh pematang. Lah modong cotok mencari makan. Nana indak sekampuang Jawa. Anak kaya awak kadari. Itu ayam baranak itu. Jadi salah kaprah ayam ko marami talu itu. Lamo-lamo anak itu tu gadang dari kecil ga gadang. Nan induk itu jo biaya itu cako jo paknya gaik. Karena anak kau ndak dipelihara sejak dari talu, ndak berketahuan no jawab. Kadang-kadang awak lah gaik tu karemeti bagai asam murek. Kan perlu dibimbing tu. Anak ndak amu membimbing, ndak tentu di orang gaik no tu ndak melihara no dulu. Supaya jangan mati percuma saya atu mengkubi gula hijau no. Tu sabak no. Nah. Kena tu mati sana lah di dabi orang capek. Di gulai hijau. Aku ingin lawak laki-laki ko di gulai hijau anak siu-siu anak. Nang kaditiru berumah tanggo ko ba buruang balam. Balam ibu lay perhatian. Paruhnya ko merah mah, ndak pakai lipstick itu dah. Rancak paruh tu. Balawa tu. Untuk ukuran balam rancak. Kemudian bulu kuduknya rintik, panjang. Ya kan? Bulu ikunya sembai ke belakang. Kalau nyoba jalan rancak goyang. Nyo kan ada jalan kadang-kadang tu tak tabang sana. Apa mengkobalam tu rancak? Saboknya suami istri sayo sakato. Kebetulan taluan dua no. Kalau maram balam jantan tu malam betino tu siko dan jantan enggak siko bu nyonien bininya tu maram sebab ikonyo tersasak buang air gitu atau ingin mandi lah ngek badan atau mencari makan dek suaminya di belakangnya ndak perlu bersorak-sorak dan tersasak pipis berbisik senyanya alah apa ilah cik suaminya hanya gantian nombor tino tadi pai pipis mengirai bulu makan lalapelo rangki-rangki no ko ano lenggok siko suami ko maram 10 hari iya kan abe ko hari nang kasawale suaminya kalau ada masalah dia udah kata cik hanya ganti lah dari bininya balik. Sehari sudah tu talua menateh. Lah menateh talua baganti-ganti no maja makan. Ndak langsung padi lagi anu do balatuang. Nam putih-putih tu talua langau tu enggoknya dibangkai. Menateh jadi balatuang. Itu nan diambil dek malam tu kalau nak. Suok no anak no. Lagak gadang je biko baru nang kareh padi. Semua jawab. Ibu ada magi kelio jari anak bayi. Ndak ada. Yang suansu dulu. Iya kan? Abai ko baganti-ganti nyomaja tabang. Kalau nampak di ibu balam di kampung-kampung kan banyak tu. Nyoba lurui sekate tu. Coroket katanya. Atunya tajun lo kawah. Tu nyomaja anaknya tabang. Atau mengko anak balam tu rancak. Kenapa? Karena papa dan mamanya tidak pernah bertingkah.
Tidak pernah berkhianat ke rumah tangga mereka. Mereka selalu membina dengan baik. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Amma ba'd, qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbi habli minas salihin. Fabasyarnahu bi ghulamin halim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam anni adbahuka fanzur madza tara. Qala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu jamaah Masjid Raya, 350 tahun kita dijajah oleh Belanda. Kalau dimasukkan Inggris dan Portugis itu mungkin lebih 400 tahun. Jadi ketika mereka menjajah, mereka bagi di kapling-kaplingnya Asia Tenggara ini. Inggris menjajah Hong Kong, Malaysia dan India. Indonesia diserahkan kepada Belanda. Apa bedanya? Kalau Inggris kepandaiannya ditinggalkan untuk negara yang dijajahnya. Dulu Malaysia belajar dengan kita, sekarang dia maju dari kita. Begitu juga Hong Kong dan India. Kebetulan qadarullah yang menjajah kita Belanda. Awak ditipu di Belanda kok, Pak. Jolongnya nyo kemari kerjasama dagang. Dinamakanlah POC. Sudah tu kerjasama tani, nyo suruh awak menanam kopi. Buahnya di nyo, daunnya dewa. Sampai kini yang mojo orang awak baru menjual kawa daun. Tu minuman orang tajajah sana. Anan dicari Belanda sawananya apa? Ameh. Karena Sumatera ko namanya Pulau Ameh. Sajurai ke Banu Ruhum, sajurai ke Banu Cino, sajurai ke Pulau Ameh nangko. Pulau Ameh itu Sumatera. Di mana paling banyak Ameh itu di Sumatera? Di Bangko. Amangko nyebue lah pantun di orang Minang. Pandulang sandulang lai, pandulang Ameh di Bangko. Diulang saulang lai, panjapui kaji nantingga cako. Kemudian hikmahnya lain, mangko Jawi di Dabiah ditukar di Allah sama so Nabi Ibrahim jo kambiang hikmahnya. Kalau jadilah Ismail disembelih dulu, ndak dipanggil oleh Allah. Allah kan memanggil ketika Nabi Ibrahim akan mencecahkan pisau di leher anaknya. Dia sudah bulat tekad, istrinya telah memau, anaknya tidak menolak. Lah sairi yang tabuh jo pagih namanya. Ndak donan malang ilai. Kalau jo bahasa Minang, kato
Nabi Ismail tu kayahnya ketika kandidat dia. Kalau di dalam Al-Quran tadi bahasanya begini. Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah, inni ara fil manam, ayah melihat dalam mimpi na. Apa nan ayah lihat? Anni azbahuka, rasanya ayah disuruh menyembelih engkau. Fanzur maza tara, bagaimana pendapat engkau nak? Iko bayuyo namanya atau mamaso? Kalau bahasanya tu bahasa alu itu Pak, bayuyo. Kalau mamaso ndak itu Ismail lawara pitih dan Nabi mencari lantang. Dari ketik pajasirah yang dulu kinilah berumur 11 tahun. Lawara biayai duiang. Tuah den sen membiayai. Kini wangnya suruh dabih di Allah. Amuh ndak amuh tingkurang dan pisahan nyo badanang. Tu paksaan. Tapi bahasa Nabi Ibrahim ndak begitu. Apa jawab anaknya dengan bahasa yang indah oleh ayah dan ibunya itu? Qala ya abatif al, kerjakanlah ya ayah. Ma tu'maru, sesuai je perintah Allah. Satajiduni insyaallah minas sabirin, ayah akan mendapati saya insyaallah dalam keadaan sabar. Kok coba bahasa Minang Pak? Nabi Ismail tak pandai bahasa Minang tu, tapi kok coba bahasa Minang. Sepanjang kata-kata ayah nantanta kepada ambo, bak padi boneh satangkai indak sabiji jona nampo, bak kayu tarikh samato indak bacampur jo pengubah, jo tangan kanan nambo ganggam ya, jo jari manih nambo punjongi, sampai diletak dalam hati, disimpan dalam batang tubuh, dikunci dalam sanubari. Kok lai umur sama panjang ya, kok ayat di kandungan badan indak kalupo tu rasanya. Tu kok jo bahasa Minang, coba ulang lihat. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, maka tatkala keduanya sudah berserah diri, kaki anak sudah diikat dengan tangannya, pisau sudah diasah tajam-tajam, langan baju lah disensiangan kateh jan kanai darah, muko anak lah ditutui jo daun kayu supaya jan maraso ibu mandabiahnya. Bismillahi Allahu Akbar. Kece orang Minang ganggang sapadi pisau tu ketiba diliye. Itu hebatnya orang Minang ke Pak? Ganggang sapadi itu barakolah ukurannya. Ada je celai ukuran orang Minang kok. Baralenya sangin lai je. Anan sangin tu sampai kini mbak tak tahu baranan sangin. Jadi sangin lai pisau ka mangarek liye, wa nadainahu ayya Ibrahim, kami berseru kepada Ibrahim, qad saddaqta ru'ya inna kadzalika najzil muhsinin, sungguh engkau mau Ibrahim melaksanakan tugas dari saya walaupun itu hanya samar-samar dalam mimpi. Saya sudah percaya Ibrahim, engkau memang lebih cinta kepada saya daripada cinta kepada anakmu satu-satunya. Inna hadza lahuwal balaul mubin. Ini hanya cobaan yang nyata Ibrahim. Saya tidak akan biarkan kamu nyembelih anak. Ini hanya cobaan. Jadi akan bodabih ya Allah, wa fadainahu bidzibhin azim. Ditebuslah Ismail itu dengan kibas yang besar dibawa dari serugo. Asianan beruntung Pak. Apa ikmahnya korban diawak kini ditukar jo kambing. Ikmahnya. Kok jadilah Ismail tu didabiah lo Pak. Tapaso mendabiah anak tiap tahun. Apalah stres lah tiba rewaji. Dicali anak nang dikorbankan tu nang gapu, nang gagah, nang rancak, ndak boleh nang kurui, nampak tulang rusuknya ndak boleh.
harus nambah daging. Kok lain 5 anak dikorbanan cik tinggal jompel. Aku anak cik. Ma tinggal kalau di Nabi. Dia mbo dulu anak mbo nanggak panyantun tu pak. Panggalak, panalepon, ya kan pagarah. Padahal enggak puak gagah lu. Tapi kok kadi Nabi mungkin tak mau. Namanya si Padli tinggal di Cakung. Padli tahun kini ko ayah bermimpi nak kecil Allah Padli nang kadidabi rewaji tahun kini ko. Hanya nak kabangi dah pak, nak kabonginya. Ya kan? Tapi ya katanya, ya ayah kalai kapuk aja. Umur ayah lah 70 lah patut mati je. Aku ayah jadi dabi lah. Apa kecewa? Itulah hikmahnya. Tidak jadi Ismail disembelih. Semua kita kaum muslimin di akhir zaman ini sampai hari kiamat nanti tidak akan pernah lagi disuruh Allah menyembelih anak. Nan kita dah biar tu binatang korban. Nan perlu kita kaji korban kau tidak pakaro mampu ke doba, tapi pakaro mau. Apa mengkamu bapak Android membeli paket barasa tahun? Itu kan dek mau. Orang yang tak mau pak apa biasa saja. Ya kan? Barasa tahun membeli paket. Nan parokok bara membeli rokok sari. Berkorban tak satu. Nyo karate dek melekat di cewek tak? Beli paket mampu beli rokok putuh bauleh je merokok. Ya kan? Sewatang ustaz nak ada orang merokok 2 tahun dah memang sewatang. Ya kan? Kaum muslimin para jemaah ambola 5 balai tahun pensiun go kalau tiba Agus. Tapi bisa berkorban ba? Mau? Mana buang taruh? Ya kan? Sebab orang lepas pensiun kau pak tidak sekadang dulu gaji lain. Tak sekadang dulu lain. Mana buang? Kalau kita mau menabung, jangankan orang pensiun yang pasti ada melakinya mati kok 2 juta akan menerima je 2 juta tu melakinya mati. Ya kan? Ditabungkan sebagian bisa. Adulah orang bertanya berapa halonya korban tu. Sebenarnya kan tak perlu ditanya tu. Kita saran saya ke Allah. Tapi Nabi nak senang hati umatnya jawab. Min kulli sya'ratin hasanah. Setiap bulu korban tu cie pahalanya. Dihitung 1 kebajikan. Awak jelah ke metong bulu jawi tu pak janggui embogo supaya metong waralai. Ya kan? Apa ke metong bulu jawi? Begitu besar pahala yang diberikan Allah. Kaum muslimin supaya kita bisa memahami segala hikmah yang ada di dalam kehidupan kita ini, maka mintalah kepada Allah agar hati kita terbuka menerima kebenaran dari Rasulnya. Doanya kan tak panjang itu. Allahumma aftah qulubana kamaftah qalbin nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, bukakanlah pintu hati saya ya Allah, agar bisa saya membaca alam ini sebagai kurnia dan hikmah dari engkau. Kaum muslimin para jemaah diambau kemari pai ko diambau orang walaupun banyak di negari awak pak. Patang ko kamai 50 kota sekali itu ambau ke zinan. Ambau terima sejarah zinan dari ma orang mai ko dulu. Sabok jalannya pak belok-belok dalam rimbo. Mungkin dulu alunado jalannya. Ternyata orang sana menerangkan mereka itu lalu jo perahu dari sungai. Ya kan? Apalah buahnya di sana. Aku rancak negari diunyi macam.
Ya kan? Apailah Pak Kesenan? Dari mana orang mai kau tinggal? Dari masanya dulu. Ya kan? Tak mungkin melalui bukit lurah dalam. Ternyata mereka melalui sungai naik ke daratan. Kalau ndak joto lah Pak, mungkin sampai kali cakap jari mau alun tibo jak senan. Alun tibo ni. Jauh je negara ini. Kabupaten Bukit Barisan. Kalau kita lihat Bukit Barisan ini berlapis-lapis, di balik bukit ada negari. Itu bukit lo balik, ada negari, ada sungai. Kenapa alam semesta ini dijadikan oleh Allah seperti itu? Ada lurah, ada dataran tinggi, ada bukit, ada gunung. Apakah itu begitu saja? Tidak. Kalau alam semesta ini dijadikan oleh Allah datar saja, tidak ada lurah, tidak ada tanjakan, tidak ada bukit, tidak ada gunung, kita akan berhadapan dengan angin berkekuatan 3.000 km per jam. Tapi dia ada lurah, dia ada bukit, dia ada gunung, ya kan? Dia ada tanah curam, maka angin itu terkendali oleh yang punya angin, yaitunya Allah. Itu nangka kita fikir saja gini, sebab di mahsyar nanti nak ada bukit lain. Data saya, maka anginnya akan kencang. Tapi bagi orang yang taat kepada Allah, ndak taluknya di tabangan angin tu. Yang berkorban, yang bersedekah, yang berinfak, matahari walaupun rendah di atas kepala, tapi dia tidak merasakan bagaimana panas matahari itu. Karena apa? Karena ditutup oleh pahala korbannya, ditutup oleh pahala sedekahnya, ditutup oleh pahala dia membela anak yatim dan segala macam amal baik yang dia lakukan. Masuk kita menanam ketika hidup kau nyoba. Dia kira nanti awak menuai selai, nan kadi tuai itu sesuai jonan kita tanam. Mengko jangan menanam kacang miang selama hidup kau, tanamlah kacang kedele, tinggi gizinya dimakan orang. Tapi kalau kacang miang nan ditanam, kacang miang lo dituai dia kira nanti. Di Minang dua namanya tu Pak. Ada di nama orang kacang miang, nang kedua namanya bio-bio. Nan banamo kacang miang galanya si bio-bio biasa hidup di baluka. Dia ingin serupa orang pulau bagayui di rantiang kayu bagagang di jalan tanah. Ya kan? Buahnya labek baduyun-duyun sabantu jo kacang paga. Kulit bakilik kunyang ameh, aluih bak bulu anak kucing, itulah miang sabananya. Kok dapet di miang bio-bio manggata sebatang tubuh jo jantuang-jantuang minta digawi. Baralah sakit kepadihnya tanya ke orang nalakanai ambo alun mencuba lagi. Anjan jadi bio-bio ko awak hidup di tengah masyarakat. Okay? Jadi awak ndaknya jadi batang anau. Ada ndak apa nan orang lintau? Baik. Batu bule, balai tongah, tapi selo, lubuk jantan, setangkai, kawai, awaduri, Tanjung Bonai atau lintau saja. Ambo kalau mengaji kesenan Pak kepatang ko nyungguin orang teh taluan niro. Ko teh talu aku lah. Teh taluan niro Pak. Bamang ko itu sinan banyak anau. Apa ko anau ko batanam ko Pak? Indah Ustaz. Caliak de Ustaz batang anau tumbuh ndak rago ka ditanam gadang ndak usah ka dipupuk barabui sigai nak memanjik. Jadi asa do anau nyopanjik de sigai. Tumbuh tak rago ka ditanam gadang ndak usah ka dipupuk barabui sigai memanjik. Batangnya gadang mengandung sagu makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamaan. Anan tak bisa dibuat je saguan nau tu Pak. Ada kalau main meretik-retik tu.
Tu di serang kerambi ya dete. Kalau megege namanya. Ya kan? Bisa dibuat lape, bisa dibuat lompong. Nan el jope itu sih banyak bahasa Minang. Lape, limpiang, lompong. Tapi kalau lapak itu tangan nalake itu. Lapu aja. Lah habis sagunya tabuang batangnya indah. Ruyuang diambil ke pincuran kok dikabuang di balah-balah elok ke lantai juga kasau kapaga narancak mana. Daun nan tuo jadi atok nan pucuk ke daun rokok. Atu anau tu pak. Buah niro manih buahnya lama. Kok diabuih niro tu menjadi saka gulu anau no. Diparam menjadi tua larasan cuko namanya atau tua namanya. Lidi disusun jadi sapu, saganyo ambil ke kalam ijunya lapih ke tali. Laika namuah miang nalake di pelapahnya paguno karabu api. Sabalun tibo kewe joronson catuh taki rang namokan jorabu mengkonyo idui. Atu anau tu pak. Jadi anau tu ndak ada nan tabuang cik jo. Amo de tua wa andaknya di tengah masyarakat. Iko awak alun mati le orang tak tahu saja awak lentai lah bentuk mati saja awak. Tu ndak ada gunanya duit le cak mati mana. Jadi anau tu batangnya nanindak gadang bana. Kok jatuh silaro tuo jatuh balungguk di rumpunnya indak menggaduh kiri kanan. Indak memilih tampai tumbuh di lereng di tanah data walau di gurun tanah lapung inyo basanang hati juga. Mudah hidupnya. Ya kan? Bermanfaat bagi alam sekelilingnya. Maka kita manusia ini sesuai dengan sabda Rasulullah, khairun nas may yanfa'un nas. Manusia nan paling baik tu nan bermanfaat bagi manusia lain. Jadikanlah hidup kita seperti itu. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, siapa yang bisa berpikir ke arah seperti itu adalah orang yang pandai membaca semua ciptaan Allah ini. Maka lidahnya akan mengucapkan seperti yang sudah saya ucapkan tadi, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adza benar. Tidak percuma apa yang kau ciptakan ya Allah, maha suci engkau ya Allah, maka lepaskanlah saya dari azab neraka. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf lebih dan kurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.